Ese es el tamaño. ¿Ya lo ves? Tíralos a ver. Sí. Camarón, no, todavía. Ya está. Dale ahí. Jálalo de duro. Oye, la cola está perfecto. Con fuerza, agárralo. Dale, échalo. Oye. ¿Qué tal, racita? ¿Cómo están? Bienvenidos a un video más con su amigo La Oveja. Bienvenidos al lado del corral. Miren, son las 4 de la mañana, racita. Van a pasar por nosotros, vamos a ir a pescar. Nos van a enseñar cómo tirar con la caña de pescar. Yo no tengo experiencia tirando caña, nunca he agarrado nada. No sé si vamos al mar, a una laguna, a un río, desconozco honestamente. Solo que unos muchachos allí me invitaron. Así que vamos a darle, vamos a ver qué sale hoy. Miren, sigo oscuro. La verdad que esperemos sea un día lleno de bendiciones, que agarremos algo, que nos la pasemos bonito y sobre todo que este contenido sea de su agrado para ustedes. Pues no hay nada que más decir, hay que estar pendiente, racita. Plato, cariño. Gracias. ¿Eso que le está poniendo ahí qué, maestro? Este es un líder. Un líder para que aguante. Para que no te cortes. Si se mete pescado hasta acá, no te raspes. Y esto sí te puede cortar. Igual este pues. Sí. Pero aguanta más porque Pero este es acero. Es acero. Un líder. ¿Cuál señor lo vas a poner, hijo? No sé cuál usted es más recomendable. Este con la otra caña. Este es ¿cómo se llama? Un jigs. Para tirar la orilla. Oye, chequense cuál le va. Este se va muy para abajo. Porque estos paletones se van mucho para abajo. Sí. Se hunden. Sí, este tiene que ser media agua. Yo uso 7A. Este es los que van arriba, ¿ah? Sí, 7A o 8A. Digo, para que chambees bien. Te puedo poner este, pero te va. Bueno, pero 3 es un buen carrete. Puedes cansar. ¿Sí es de 20 litros? Bueno, espérenme. Bueno, Rosita, aquí estamos con el licenciado Jesús. Él nos va a enseñar de cómo vamos a tirar la caña. Este estilo de pesca, ¿cómo se llama, Lee? Es troleo. Bueno, va troleado. ¿Qué se va haciendo en el troleo? Se tira las líneas y se deja que el señuelo se vaya. Okay. Que se vaya y que la lancha vaya arrastrando una velocidad un poco lenta para que puedas trabajar y el robalo, el pescado lo pueda ver abajo y se le tira al señuelo. Pero esa es la modalidad del troleo. Nada más ir aguantando la caña y cuando sientes el jalón es que ya le tiras. Ah, bueno. Esa es la modalidad del troleo. Y aquí, ¿cómo? Ir arrastrando la ¿Se línea. siente el jalón cuando...? Sí. ¿Cuántos metros más o menos se deja ir de cordel? Aquí nada más es calcularle lo largo que tú le puedas calcular, que no está muy lejos. No sé cuánto de metros, no sé cómo decirte, pero sí calculándolo y viéndolo. Ok. Pues ahí está, Rosita. Aquí la vamos a estar dando un ratito. Vamos a ver qué agarramos. Esperemos y agarremos algo. La verdad que es algo muy bonito, así que quédense viendo.
para ver qué agarramos. A ver si te deja porque es como que se surde este señuelo en esta calle. Ah, bueno. Pero ahí la pones aquí medio. Ok, gracias, Lick, gracias. En medio, no te hagas. Ah, bueno. Pues ya está, racita. Aquí la vamos a dar un ratillo a ver qué sale. La floje. Se le acaba de pegar un animalito, ahorita vamos a ver qué es. Esperemos que sea un puré, la verdad que estamos hambriados de comer. Aquí tenemos al licenciado que es el que nos está enseñando, está diciendo cómo vamos a sacar esos animalitos. Así que quédense con nosotros, Rosita, miren. Este animalito está bien furioso, Míralo, mira cómo pelea ese animal. Pero ¿qué más tenemos al Lick? Que es experto en esta situación. Así que sigan viendo, Rosita. Sigan viendo, vamos a ver qué animalito sale. Mira qué bonito está. Se fue. Por la cola, por la cola. No, que no se iba a dejar. Vamos a darle otro para acá. Decepcionado. Tírale. Mira por la cola, güey. ¿Qué, Rosita? Aquí está el manglar. Aquí particularmente hay más movimiento de pargos y robalos. Entonces, vamos a ver, vamos a estar aquí arrastrando el señuelo. Vamos a ver si qué animalito se nos pega uno de nosotros. Así que sigan viendo, quédense viendo aquí. Sigan viendo el video a ver qué onda, qué se nos pega. Como dato curioso, ¿sabían que el pargo puede llegar a vivir hasta 50 años? ¿Se imaginan qué tan grande y qué tan viejo pueden llegar a ser? Sigan viendo, Rosita. Enfócale bien, hay que se vea bien, ve. No sé cómo le digan a estos, miren. Bueno, nos encontramos a unos pescadores. Dejamos de seguir agarrando el señuelo. Encontramos unos pescadores y nos regalaron estos animalitos para poder pescar. Van a estar tirando con la caña y el señuelo. Nosotros vamos a ver si armamos algo. Sigan con nosotros, sigan viendo el contenido y pues ya saben, like y compartan. ¡Vámonos! Esta producción. Vete a pescar. Si yo siendo pobre, humildemente, salgo a pescar, claro que tengo un mundo de preocupaciones como todos, pero tú que tienes más billete que yo, no puedes hacer esto. No, mi compa, está fallando. Miren, esto no te da tranquilidad, te da calma, te da paz. No se olvidan los problemas, pero la pasas mejor, te desestresas mucho, la verdad. Aquí puedo estar horas y horas. Ya recoge. Ya listo. Ay, ay, ay. ¿Dónde hubieran hecho esas cosas en las migas o algo? ¿Sabes cuál va a ser? A veces sí tiene garantistas reportados, pero casi tres. Él es grande. Ay. Está grande, ¿ah? Ganó durísimo. Yo creo que esa madre es una 7. ¡Wow! Ahí está oveja. ¡Magnífico! Saludos a su papá, el ¡Cocotito! Cocotito. ¿No le gusta Cocotito? Sigue grabando, sigue grabando. Estoy grabando, no había el teléfono. ¿No le gusta Cocotito? ¡Wow!
lo tienen engordado esto. Sí, Ahí va. Sí, yo pensé que se pone de revés. Subió para arriba, pues ya. Aléjense, dice. Aléjense. No hay bronca, es que ande. Que suban al curso. Coño, estamos pescando. El curso me va a dar ahorita. Estamos emocionados, estamos emocionados. Wow, ahí hay papel, ahí traigo papel, ferve. Ahorita cuando salga. Déjalo que saque, déjalo que saque. Está grande, güey, está sacando línea, Déjalo que saque. Cuando deje de jalar, jálale tú. Jala, mi amor, jala, cariño. Déjalo que saque, déjalo que saque, déjalo que saque. Su mera madre, ¿ves? Está grande ese animal, va a tardar ahí. ¿Ves? Déjalo que trabaje. ¿Tienes línea? Sí, tengo. Ok. Está tenso, Está tenso, mi muchacho. No, porque tienes bien el clutch y está sacando, no lo revienta. Creo que lo vas a tener que cambiar para este otro lado porque era la vuelta cerca del barco. Vete echando de reversa. Para echar agua. Pero despacito. Despacito. Nos estamos acercando para allá, ¿no? Sí. Despacito para que vaya jalando para allá. Pues vamos hacia el barco. Ahí donde no se mueve en boya. ¿O te vas a ir para allá? Porque no se vaya. ¿No te estás jalando? Despacio. Sí, porque no se vaya a ir a trabajar. No, sí, tranquilo. Voy para allá. Para acá, jálate para acá. Porque no vayas a agarrar. Porque no lo vayas a agarrar bien. No le aflojes. Eso es. Tenía que estar preparado para este animal de 150 kilos. ¿Cuál era ¿Quién era que comentaba que no lo creía? ¿No era él? Uy, ¿crees? ¿Y dónde viene ese? Ahí andan los demás. Aquí anda Carome, aquí no agarra más. ¿Pero de qué será ese man? Pues el que jala así es la sierra. La sierra. Sí. Palma, luego vamos a subir una madre esa. Llega a mirar, te digo que nadando llego ahí. La sierra y la barracuda. Ah, pero esa es peligrosa. Pero qué sabroso sabe frita. Ah, boteadita, papá y el tolete. El tolete es Mira aquí, normal de la aquí barracuda. está aquí a este lado, Ahí está, hasta te mandó la nube para que... Ay, Dios mío. ¿Sabe lo que ha estado bendecido? Ay, chiquitita, mi madre preciosa, grábale, oye. Ya lo viene, ya salió. Cuidado, güey. Parece que hasta va a quebrar toda. Ahí pegó ya no. Aquí está, güey. ¡A la bestia! ¡No manches! Si toca, aquí nos vamos a quedar un tiro. No quiero ni. Como la de hace rato. Ey, no salgan todos para allá. Blanco, ante para acá, porfa. Tranquilo. ¿Cómo va qué? Tú tranquilo, mi amor. ¿Qué andas conmigo? Sí, el de hace rato. ¡Wow! El de ¡Qué hace rato. hermoso! Mira, va para allá, va para allá. Ustedes ya lo vieron. Ahora dense en la cabeza porque no trabajan nadie la renta. Tranquilo, mi amor. Tranquilo, cariño. ¿Qué andas conmigo? ¿Cómo le vamos a hacer ahí? Por la cola, nada más que se canse, que se pase. Ahorita. Pase. Ve, Pero no se vengan todos hacia acá, tranquilo. ve. El ganchito que tenía. Prepara un ganchito.
Ahorita vamos a ver si lo podemos ensartar. ¿Cuál ganchito? El que tenías hoy, el grueso. Allá lo dejaste, allá lo dejó. ¿A dónde? Aquí. Y esa línea que tienes ahí, suelta, ¿ves? Tenlo ahí. Manéjalo. Un triple grande que tenga ahí. ¡Wow! ¡Ey! Con el amigo Chuy, No, Concéntrate. el Jeep grande. El Jeep grande. ¡Otro! Apriétalo. Sácalo de ahí. Esta vez. Cuidado. Trabájalo, síguelo cansando, que no se meta bajo la lancha. Jálalo así, ándale. Préstame. Ese fue el que te chingó el señuelo, para que te dé la idea del tamaño del que te reventó el señuelo ese día. Ese es el tamaño. Oye, con este fuéramos ganado el torneo. ¿Sí? ¿Verdad? A ver, ¿será que le puedan, cuando ya esté en la orilla, ve, con la mano, que alguien lo tenga y traca? Cuando ya esté en la orilla, toma, Tenla ya. no se vengan todos nada más. ¿Sí le entendiste, a ver? Sí. Tranqui. No te vayas ahí. Hágalo, ve. Tíralos a ver. Camarones, no, todavía. Ya está planteado. No, todavía. Vuelve a acercar. Y ahí viene, ¿ves? Vuelve a acercar. Dame ahora. A ver. A ver, ahí ve. Dame chance. Dale chance a él. No, a ver, ahí con la mano, ahí nada más, está la mente. Duro, ve. Abaste. Dale a ver ahí. A ver. No, espera. No. Duro, ve, duro. Eso, duro, ve, duro. No te abaste. Sí, Jálalo, jálalo, ve. No, muy bien. Jálalo de duro. Oye, Bien. la cola está perfecto. No. No, dame. Uno que salga para acá. Uno. Con fuerza, agárralo. Dale, échalo. Claro. Buena, buenísima. A la bestia. Unos 7 kilos. A la vez. Este no salió el torneo. Esto es todo, camarada. Niega, camarada. Oye, sí sirvió esta madre, nomás que me estaba quemando, Buena, Es que ahí nada más lo vas a Se quemó. Buena, Papi, amor. Buena. Vamos a tirar la llama. Hijo de su mera. No, ya que mira. Ahí donde tienes los pies, ahí agarra. Hijo de su pinche madre. Ahora sí.
Estamos aquí en el mangueral. Con Pedrojito. A ver qué sale de aquí. Bueno, racita, ya quedó el video. La verdad que nos fue muy bien. La verdad que para hacer mi primera vez en lo que es en la caña, en lo que es una caña de pescar, yo considero que me fue muy bien. Agarramos un jurel, casi le pega los 6 kilos, estaba como en 5,925, algo así. Entonces, pues para mí es de lo mejor, una emoción muy bonita. La verdad que una experiencia muy linda. Igual me la pasé muy bien con todos los compañeros que nos acompañaron el día de hoy, y quiero agradecerle en especial a los muchachos que me invitaron y me prestaron sus cañas, porque pues yo no tengo. Entonces a ver si sale un patrocinador por ahí. Entonces igual al licenciado Jesús, que fue el que nos llevó a esa área ahí donde estuvimos pescando. Y pues qué más, muy bonito, me la pasé muy bien. Y pues nada, racita, ahí estamos pendientes. Chao, chao.